Buenos días para todos, buenos días para mí. Hoy me siento muy alegre, hoy me siento muy feliz. Hola a todos, hoy vengo por aquí con un juego. A ver, esta semana hemos estado aprendiendo los animales de la granja. Entonces, el juego de hoy va a ser de eso. Pero este juego no lo hemos hecho nunca. Hoy vamos a jugar al bingo. A ver, vamos a gritarlo a la de 1, a la de 2 y a la de 3. ¡Bingo! Muy bien. Vale, ¿ustedes saben cómo se juega? Lo voy a explicar. Yo les he dejado a las familias los cartones. Pueden jugar toda la familia. Lo pueden ver, son diferentes. Cada uno tiene distintos animales. Pueden jugar todo. ¿Qué tienen que hacer? Tienen que escuchar y ver qué animales voy diciendo yo, los que tengo aquí guardados. Vale, pues tienen que estar atentos porque yo voy a ir nombrando los animales. Y tienen que mirar si ustedes los tienen en su cartón. Si los tienen, tienen que poner o un papelito y lo tapan como que ya lo tienen, o lo rodean con el lápiz, como quieran, ¿vale? O lo pintan así por encima, como quieran hacerlo ustedes, ¿vale? Vale. Van a hacerlo a medida de que yo vaya diciendo, por ejemplo, lo van tapando y así sucesivamente, ¿verdad? Vale. Cuando lo tengan todos tapados, significa que hemos ganado y tenemos el bingo. Y lo tienen que decir así, ¿eh? No me vale decirlo bingo. Eso no me vale. Ni me va a decir bingo. Tampoco. Lo tienen que decir así. A la de 1, a la de 2 y a la de 3. ¡Bingo! ¿Vale? Bien. Pues cuando los tengan todos, significa que hayan ganado el juego. Pero tienen que estar muy atentos porque hay más animales de los que tienen ustedes. Y se pueden equivocar. Bien. Si les parece, vamos a empezar. Vamos a agitar el sobre, vamos a agitarlo bien para que estén todos. Agitamos aquí, a la derecha, agitamos a la izquierda, venga, ustedes también. Agitamos abajo, agitamos al otro lado, agitamos al centro, arriba, abajo. Bien, ya está bien agitado, vamos a empezar. El primer animal es el conejo. ¿Ustedes tienen el conejo? Miren a ver si lo tienen en su cartón. Mírenlo a ver. ¿Lo tienen? Si lo tienen, márquelo. Si no, no pasa nada. Seguimos buscando animales. ¿Ustedes saben cómo hace el conejo? A ver cómo hace. El conejo tiene 2 orejitas largas y va caminando así con sus patitas y los dientes fuera. ¿Ustedes saben? Bien. El conejo también sabe lo que come. Zanahorias. Y están muy ricas. Vamos a ver qué animal nos sale ahora. El siguiente animal es la vaca. ¿Ustedes tienen la vaca? Miren, a ver, revísenlo. La vaca. ¿Cómo hace la vaca, chicos y chicas? ¿Cómo hace la vaca? ¿Ustedes saben? ¿Hace así? Así sí hace. A ver, háganlo ustedes también. Venga, muy bien. Vamos a ver qué animal nos sale ahora. Seguimos agitando. Ahora nos ha salido el gallo. El gallo del corral. ¿Ustedes lo tienen? Fíjense a ver en su cartón, revisen. ¿Lo tiene? ¿Y cómo hace el gallo? ¿Hace así? Sí, así sí hace. Muy bien. Perfecto. Bien. Ahora vamos a sacar la cabra. ¿Ustedes tienen una cabra en su cartón? Miren a ver la cabra. Fíjense. ¿La tienen?
Muy bien si la tienen, si no la tienen no pasa nada, seguimos sacando, ¿vale? ¿Cómo hacía la cabra? ¿Ustedes saben? A ver, porque yo no me acuerdo. ¿Hacía así? Ay, hacía así, muy bien. Ay, es que yo soy una despistada. Bien, vamos a seguir buscando. Ahora vamos a sacar a... ¡El burro! ¿Ustedes tienen el burro? Fíjense bien si lo tienen. Revisen. ¿Cómo hacía el burro? ¿Ustedes se acuerdan? A ver si saben hacerlo. ¿Así, así? Sí, así, así. Muy bien. Ahora vamos a sacar a... ¡el pollito del cascarón! Fíjense bien si lo tienen. ¿Lo tienen? No pasa nada si no lo tienen. ¿Cómo hacía el pollito? ¿Ustedes se acuerdan? ¿Hacía así? Sí. Muy bien. Algunos ya pueden que tengan su cartón lleno. Si lo tienen, espero que hayan dicho ¡bingo! Espero, si no lo tienen que decir. Estén muy atentos. Los que no lo tienen, no pasa nada. Seguimos jugando, ¿vale? Que todavía quedan unos cuantos animales por sacar. Estén muy atentos. Bien, vamos a ver. Ahora salió la oveja. ¿Ustedes tienen la oveja? Fíjense bien. Miren a ver si tienen la oveja. ¿La tienen? Bien. ¿Cómo hace la oveja, chicos? ¿Hace así? Así, así. Yo ya no lo recordaba. Bien, vamos a seguir buscando. ¿De quién es? El pato. ¿Ustedes tienen un pato por ahí? Miren, a ver, revisen, que lo tenga, quien no, no pasa nada. Sigan revisando. ¿Y cómo hacían los patos? A ver si ustedes se acuerdan. ¿Hacían así? Así, sí. Muy bien. Ya nos quedan poquitos. Nos quedan 2 animales. 2. Recuerden, si han hecho bingo, tenían que cantar ¡bingo! A lo grande, ¿vale? Bien. Y ahora vamos a sacar a ver qué animal sale. Seguimos agitando. A ver, a ver. ¡El cerdo! ¿Ustedes tienen el cerdo? ¿Lo tienen? Si lo tienen, márquenlo, ¿vale? Bien. ¿Y cómo hacía el cerdo? ¿Ustedes lo recuerdan? ¡Ay! Así, no me acordaba. ¡Ay, la cabeza de Silvia! Que ya está fatal. ¡Ay! Y por último, el último animal que nos falta es el caballo. ¿Ustedes tienen el caballo? ¿Lo tienen? Si lo tienen, márquenlo y canten bingo, que ya tienen su cartón lleno. ¿Cómo hace el caballo? Así. Muy bien, entonces ya tienen el cartón lleno. Recuerden, ¿cómo había que cantar? ¡Bingo! Así, muy bien. Espero que les haya gustado este juego y lo hayan pasado muy bien. Si quieren hacerlo otro día, me lo dicen, ¿vale? Y hacemos con otras cosas, ¿vale? Con otros dibujos o en otro tema. O podemos repetir este. Recuerden, quiero que estén bien, cuídense mucho. Los quiero ver pronto. Adiós, un beso grande. Les quiero.